Segarnya udara pagi. Iya, segar banget, Dina. Dina, ayo kita main. Ayo Iman, lari! Hah, aku capek lari Iman. Sama aku juga, Dina. Iman, kamu dengar suara itu nggak? Iya, aku dengar. Di mana ya? Sepertinya dari sini Iman. Iya, Dina. Dina, lihat ada bayi burung. Wah, lucu sekali. Tapi dia terlihat lemah. Sepertinya dia jatuh dari sarang di atas sana. Ayo kita kembalikan ke sarangnya. Iya, ayo. Kasihan dia di bawah sini. Wah, sarangnya jauh di atas sana, Iman. Biar aku panjat pohon ini. Dina, aku nggak bisa memanjat pohon ini. Susah sekali. Gimana dong ini? Sepertinya aku ada ide. Iman, ayo kita kumpulkan ranting-ranting ini dan buat sarang sementara untuk bayi burung. Baik, Dina. Ayo kita kumpulkan. Sudah selesai. Wah, Iman, kamu hebat bisa buat sarang burung. Sekarang kita taruh bayi burungnya ke dalam sarang biar dia nyaman. Iya, Dina. Awas, ada kucing. Pergi sana, kucing. Sekarang kita harus ngapain nih, Iman? Dina, lihat itu ada tangga kayu. Kita bisa gunakan tangga kayu ini untuk kembalikan bayi burung ke sarangnya. Dina, nanti pegangkan tangga kayunya yang kuat ya saat aku naik ke atas. Iya, Iman. Bismillahirrahmanirrahim. Hati-hati, Iman. Alhamdulillah, bayi burung kembali ke sarangnya. Dina, pegang lagi tangganya, aku mau turun. Iya, Iman. Senangnya hari ini kita bisa menyelamatkan bayi burung kembali ke sarangnya. Iya, Dina. Alhamdulillah. Ayo kita pulang, Dina.